Kardom kadokave Karbi Anglong arat do-an aphan sitame lapen labangso channel along kelang mate subscriber kedo-an atum aphan sitame kardom pajirlo, kardom. Lasi nanglitum kadokave aphan sitame neli puthot kejok nangchehanglo, neli labangso laso atak video mate lam arjan nangsemar pilongledetlo, van un-edetlo. Athe non malom ke nanglitum ta chinilo, Zonal Karbi Youth Festival nanglepo, lasi labangso arong aje along neli ta sai cherapdun rong ajoine neli video semar un-edetlo, nangvanpi un-edetlo. Lasi non puthot nanglitum aphan video nangvanpilo. Lake labangso video ke neli nanglitum aphan ekta polls nang create pi mate nangsemar thelo lapen neli lam pachurai re pin pen nanglitum aphan video nangvanpi thulo. Lasi pini a-video abangke halabangso a-polls ke-create aphuthak si pini a-video nangvanpi thu. Lasi don atum, non akai ke nahok tame social media along asitame creator cheman damlong nangji mate creator cheman long, cheman un. Lasi lason thakthak si Facebook along sitame long lapen Instagram along sitame channel chekhuli long lapen Twitter mate YouTube lahai along ta channel chekhuli long lapen nanglitum sitame labangso video langbomlo pute nangli sitame inut YouTuber lo mate channel kedo abangphu bangphilo. Lasi pini labangso video abangke nanglitum aphan important topic doveklo. Lasi Facebook, Instagram, YouTube, Twitter, Telegram lahai ason thakthak si pini ta WhatsApp along channel kosonsi khulilo. Hala ta nanglitum creator chemandunlo pute channel chekhuli long pulote hala ta konta ison sonni income dopo mate poisa komai me dopo. Lasi labangso aphuthak nanglitum aphan si video nangvanpilo. Lasi nanglitum sitame kelang pajut sobi aphan si choningrilo lapen neli nanglitum aphan nangthanlo video nangvanpilo pute important topic kedoveklo, lasi nanglitum sitame kelang pajut sob non angton achinipo. Lasi don atum, nanglitum YouTube along theklong tahai lo video dopik, hala jake ason ason a-video dopik. Lasi WhatsApp channel aphuthak nanglitum aphan nangthan tahai po. Bonsitame halatum nangthan ke nanglitum lang sitame time borbad chalo athe. Hadak ke English, Hindi lahai pensi nangthanji language abang, bonta neli pini abangke nanglitum aphan mena a-language pen mate mena alam pensi nanglitum aphan angton pen clear dak nangthanpo, nangpabuji dakpo. Lasi video aphan angton pen langthorlo. Neli sitame nanglitum aphan nangjinso mate kachinghon, Karbi hijan kachinghon dorap pet long nangpo ajoine si nanglitum aphan labangso video nangvanpi thulo. Lasi video pangchengche aphrang channel aphan subscribe iktha, kimi lang pulote lapen video aphan like pitha, share iktha. Lo tangte video le pangcheng thula. Langlo ne mobile screen lo, ne mobile screen along paklang elo, non abang damthanang lake WhatsApp along. WhatsApp along damnang, WhatsApp along dam-etlo yo, lasi nanglitum aphan sitame neli nangpaklang ponpo ladak kopi koson ne. Video abang neli pa-blur cheklo, lake neli mena security aphanlo, lasi lapu status nangthu damthunang, update nangthu, update along damlo pute ladak ke many more channel doji. Lahai ke abang famous famous amonit atum channel lo. Jo channel dopik yo lahai ke, lapen hala isi la GT Creative labang neli khuli channel lo, aphrang ta neli chekhulilo. Lasi mena channel chekhuli pulote la plus along click nangpo, ke create channel along click nangpo, ladak ke create channel to reach unlimited followers, ladak abangke nangli porhidun lap nangpo, porhi he pulote continue along dun nangpo, anke ladak ke channel amen chetok nangpo, channel amen neli tokpo, jeneba neli men chetokpo, lapuson henlo. Channel men tok-etlo pute la aber abangke description, ladak ke nanglitum ta chinilo, description along pisi tok nangji ma, ladak ke nangli channel kopi aphansi kemang ma, kopi aphansi kekhuli ma, la labangso aphuthak asap sabak tok chom nangpo, jeneba neli tokpo. Description tok tang-etlo pulote ladak next berdun der nangpo, create channel along, create channel along berdun-etlo te tang-etlo yo nanglitum along. Lasi lapuson henlo WhatsApp channel kekhuli ke, lasi nanglitum sitame lang mesen pulote video aphan like pitha, channel along jongsi akimi pulote subscribe pitha. Lasi Karbi hijan neliphan ta nangcherapdun vektha, tangte pini video lapu-an si kangtonlo, dome thakme, kurvangthu, kardom.